Este es un vídeo de demostración para que veáis el ruido tan raro que hace la Nox Urano de 600 vatios que tengo aquí. Vale. Con mi GTX 260. Vamos a hacer un testeo con el Burn-in Test a la gráfica y veamos primero el ruido que hace de normal, ¿vale? Un ruido que es apreciable desde la silla. Ese y que se escucha. Y ahora vamos a hacer el test. Ya vamos a escuchar. Se escucha perfectamente. No sé si el micrófono lo aprecia, pero se escucha perfectamente. Vamos a salir del test. Vemos que vuelve a la normalidad. Pero en cuanto se vuelve a ejecutar el test, ese es el problema. La temperatura no suele bajar de los 56 grados. La GPU no suele bajar de los 56 grados en vacío. Cosa que según PC Componentes es totalmente normal. Y yo me estoy friendo aquí la mano porque tengo la gráfica aquí y sale un calor tremendo.